الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Салам-маршалла ду массо а бусалба вежаршка, йижаршка. Хастам бу вай АллахӀана, Ӏазза ва Джалла, хӀокху мархий батте вай даьхна волу. АлхьамдулиллахӀ, мархий бутт хӀинца юкъа бала герга бахана. ТӀаккха тахана дуьйна вай дӀаяздеш долу къамел мархий батто хӀун Ӏамадо вайна, я хӀокху мархий баттахь хӀун Ӏема вайна аьлла, цу гонахьа ду вай къамелаш, тема ю-кх вай дона. Уггаре хьалха мархий баттахь вайна Ӏама дезаш дерг а, мархий батто вайна Ӏамош дерг а иза собар. شهر رمضان علمنا الصبر. Мархий батто собар Ӏамадо вайна, الذي هو من أجل العبادات والقربات. Собар вайна ма хаъара уггаре дезачу, сийлахь долчу Ӏибадаташах Ӏибадат ду иза, Далла герга вахар ду иза. فعندما يصبر العبد عن الطعام والشراب، فإنه بذلك يتعود على خلق الصبر الذي هو جماع الخير كله. ТӀаккха стага яам яарх, молчух дона, иза юхакхетча, эцу хӀуманца собаре хилар Ӏема-кх цунна, цунах собарах вулу-кх иза. ТӀаккха собар ду-кх уггаре а дона, дерриге диканаш а шена чохь гулдина долуш долу гӀиллакх. الذي يجمع الصبر على الطاعة والصبر على المعصية والصبر على الأقدار المؤلمة. ТӀаккха цу чохь гулделла ду-кх кхо собар, собар вай аьлча, цунах ду лууш дерг собар кхаа тайпана ду. Уггаре хьалханиг АллахӀан муьтӀахь хиларехь долуш долу собар ду иза. ХӀунда адамана АллахӀан муьтӀахь хила собар деза-кх. Шен хеннахь ламаз дан, шен хеннахь марха кхаба, дерриге Ӏибадаташ, Дала тӀедехкина долуш долу Ӏибадаташ ели, Делан дона амарш уьш кхочушдан дона, оцу тӀехь собар дан хила деза бусалба стагехь. Иштта дона, Далла Ӏеса ца хиларехь собар хила деза. Дала ма де аьлла долуш долчу хӀуманах юхакхета. Дала хьарам дина долуш долчу хӀуманах юхакхета. ХӀара марха дона Дала кху мархий деношкахь вайна ца магадина долуш долчу хӀуманах юхакхета. ТӀаккха мархий деношкахь вайна Дала кхийолчу хенахь ша хьанал диниг а, вайна хьарам дина хилча, масалан, яар, малар дона, кхийолчу хенахь хьанал ду вайна, амма мархий деношкахь дона хьарам дина-кх вайна иза Дала тӀаккха. Хьаналниг Дала оцу мархий деношкахь хьарам дина хилча, хьарамниг мел чӀогӀа хьарам хила деза иза дона, цунна дуьхьа дона Далла Ӏеса ца хиларехь долуш долу собар а дона. КхозлагӀниг, والصبر على الأقدار المؤلمة, Делан лазаме йолуш йолчу кхелана дона долуш долу собар. Ӏеламнаха ма-аллара, хӀокху мархо дерриге а, и кхаа тайпа долуш долу и собар чулаьцна дона. Хьалхара шина тайпа вай хьахий, кхозлагӀниг, лазаме йолуш йолу Делан кхелана долуш долу собар. ТӀаккха цомгуш волчун дона шен цамгарна собаре хила дона, я мархина, масалан, дона, мархино гӀелво стаг дона, кӀадво, мацво, хьагво дона, адамана лазаме долуш долу хӀуманаш ду-кх уьш дона тӀаккха. Цунна собаре хилар дона. Цундела и кхоъ собар дона шена чохь стага гулдича, и цу хӀуманна тӀехь и стаг нисвелча, стаг велахь, зуда елахь дона, бусалба стаг дона, цу тӀехь нисвелча, Дала хӀун боху собар хьокъехь: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Боккъала а, боху Дала, чӀагӀдина, собаре хилчарна церан ял дӀакхачор ма ю, بغير حساب, цхьа а хьесап доцуш, цхьа а барам боцуш дона, церан ял царна дӀакхачор ма ю, боху Дала Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха кхечу аяташкахь а дона, АллахӀан собаренаш дукха беза, АллахӀ собаречаьрца ву бохуш долчу аяташкахь а дона, Дала собаре хиларш дуккха хьестабина дона шен сийлахь долчу Къуръан чохь. Сийлахь волчу АллахӀа хӀара мархий бутт вайгахь собар кхиадеш бойла хӀара. АллахӀ реза волчу кепара хӀара кхаба а, хӀара марханаш даста а, Далла муьтӀахь хила а, Далла Ӏеса ца хила а, Делан кхелана собаре хилар дона, дерриге и куцнаш АллахӀа гулдойла вайгахь. Сийлахь волчу АллахӀа къинхетам бойла вайх, вай дайх-нанойх, йижарех, вежарех, вай хӀусамнанойх, вай доьзалшах, массо а бусалба нахах, малхбалена а, малхбузена а юкъахь мел болуш болу. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.